serayanga habang ala imon nangapin lacano habang ala imon nangapin lacano masuk paniliapi om day nakajepro ang taping sa lengo PA barok ngan lay sundan hayek ngan pani may jongpi ngan ong na iit sisya pang ya ikun jongpi lada imay jongpi yang ais ngamunti ngan pandai rek sundan sana upa jongpi o ngan sapan pan na imay jongpi o ngan sapan pan na ipa jongpi o ngan sapan pan na imay jongpi ang katala ko diapi o ngan sapan pan na imay jongpi o ngan sapan pan na ipa jongpi o ngan sapan pan na imay jongpi ang katala ko diapi Ngadai usto babang yang ngawat julesang ngadai usto babang yang ngawat julesang lada video yang sisin pin sayang pang lapi lepat jawai halim tingan pakang habang ala imon nangapin lacano habang ala imon nangapin lacano ngasuk banyo yapi om day nakajepro ang taping sa lengo PA barok ngan lay sundan hayek ngan pani may jongpi ngan ong na iit sisya pang ya ikun jongpi lada imay jongpi yang nga ile minti ngan pandai rek sundan sana upa jongpi o ngan sapan pan na imay jongpi o ngan sapan pan na ipa jongpi ang tapinom na pasay layaki ang satala ko diapi o ngan sapan pan na imay jongpi o ngan sapan pan na ipa jongpi ang tapinom na pasay layaki ang katala ko diapi Mekari nga iit sisya iya ka kun jengki ay siya ka bakan ya syong bat nga Ngamdan bo, kepanu kepacong ka. pakari ngawan pampan ya karidan napi namari ya ka ngada iit sisya kapat kamkre ya nga Ngada iit sisya oh kata ori ube ubril babha uwan pan nanga ukupa hadai ban fle ya umenta ngapro ngalakwa bersa hayasnya Ay pa, o ngala yo